오늘도 날씨가 아주 좋은. 와. 진짜. 나 망했는데? 바쁜 거여서. 나 망했다. 아닌가? 엄청 짧은 것 같아. 왜 쟤는 안 움직여? 쟤 진짜 같은 거지. 자는 거 아니야? 그냥 그럼 갖고 있지 않을까? 못 움직인다. 미안해. 말해서 너가 의미가 없어. 도마뱀. 도마뱀. 알아줘. 짠! 일어나세요. 쟤 왜 안 날아? 우와. Sir, your camera. Give me a second. Let me get this camera. 카메라 놓고 가는 거. 무섭다? 어떡해. 대박. 간다. 우와. 어머머머머. 오, 물 튀는데? 야, 이 땀을 볼 사람. 야, 앞에 쳤으면. Look to the right. 개미야기. Hiding among the rocks is the Amazon's crocodile. 안녕. It still has enemies. When chased by the cougars and jaguars, they run and plunge into the river. The Amazon is also home to smaller creatures. Hiding among leaves on the right are cotton top. Especially when it's wet. His parents, Angel and Kyle, are also pets. That's food. The scarlet iris gathers in colonies of bamboo cloud. Hope you have enjoyed your walk. If you wish to see more Amazonian animals, head on left towards the Amazon. 예쁘다. 안 지나가는데? 아, 오.
가자 싱가포르. 짠. 맛있다. 어머니, 이거 뭐예요? 마트 다녀오셨어요? 아니 연기네 엄마.